Arkadaşlarımız özellikle suni tohumlamak konusunda üteris üzerinde bir çalışma yaparken gördüğünüz gibi yavru içeride ölmüş. Uzun zamanda olarak bütün yapıları falan tek olarak ayırt edilir. Cervix'in kapanması sonrası, yani farklı nedenlere bağlı olarak yavrunun ölümü gerçekleşiyor. Cervix de tam olarak kapandığı için içeri herhangi bir bakteri, bir mikroorganizma falan giremediği için yavru içeride gördüğünüz gibi mumya şeklinde, mumifiye diye adlandırılan yavru. İçeride gördüğünüz gibi sertleşmiş yapıları. 3 aylık bir yavru var üterus içerisinde. Arkadaşlarımız şurada bir üterus getirdiler. Üterüsü açıp bakmak istediğimizde üterüsün içerisinde ilginç bir şey olduğunu söylediler. Bizler de baktığımızda mumifiye olmuş, bozulmamış bir yavru gördük. Yaklaşık olarak 3 ve 3,5 aylık gibi bir durumu, yani yaşı bulunuyor. Aslında normal bir yavru üterus içerisinde öldüğü zaman çok kısa bir süre içerisinde mikrop, yani servisten mikroplar almasıyla beraber genelde pudrifikasyon oluşur, kokuşma ve ondan sonra yavruyu atar. Ama mumifiye olayında, mumifikasyonda ilginç bir durum var. Üterus tamamen kapanmıştır. Hayvan kendisini gebe hissediyordur. Ve o normal bir gebelik devam eder gibi aynen hayvan bütün fonksiyonlarını gebe hayvan gibi devam ettirmekte. Ama aslında bu yavru üterus içerisinde ölmüş, mikrop almadığı için, steril bir durumda olduğu için bu yavru mumifiye olmuştur, mumifikasyona uğramıştır. Bu orijinal bir mumyalaşma. Şu anda bu tamamen hiçbir müdahale yapılmadan kendiliğinden oluşmuş bir mumifikasyon. Aylar geçtikten sonra aynı veteriner ikinci, üçüncü kez baktığında herhangi bir gelişmenin olmadığını gördüğü zaman ona kanaat getirebilir.